अहानबद मयामना मरुएबो कंटेंट खतंग शेयर तौजरमगे लैंगाक पाइबदि यावबो एमएलए सिंगी मिफमदा डिप्यूटी सीएम यावखिद्रे रिम्स जेनिम्स अमसुंग बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोविड के अनाबा पाक्थोए मणिपुर अनोबो पॉजिटिव केस कुनगतरु हेंगलकपदगी केस सहुंग कुंथ्रागा मंगा यौख्रै मणिपुर कोविड-19 पॉजिटिव केस ओइबा मिगी मसिंग लेप्तन हेंगलकपदगी रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस रिम्स जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस जेनिम्स अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अनाबा थमनब मफम लेरक्त्रै यूनाको स्कूल हांगदोकदोरिबो कोविड केयर सेंटर मैन पावर वार्ड पन हौबा ngamdana leidi ngasi gi oina rims amadi jenims ta punna miyoi kunga taruk positive oikibaga loinena state asigi apunba positive case masing sahum kunthraga manga yaukrei rims ta miyoi nipan amadi jenims ta miyoi ani test of the negative oibadi covid-19 na phagalakwa migi masing humdrago humdo yaukrei active case na sani humpuga nitho yaurei ngasi gi oina rims ta test of the sample samaga humpuga nipan gi manungda miyoi kunga mathoi positive oiba thengnaki miyoi kunga mathoi asigi manungda tamenglong gi miyoi tarago humda bisnupur district gi miyoi ama kakching district gi miyoi ama amadi imphal west district gi miyoi taruk yauri amaromda jenims brdl the sample songa ga nipan test of the miyoi manga negative oiba thengnaki miyoi manga asigi manungda ferzol gi nupi ani yauri ahumdi asingma mafam khangdana leidi makhoi ga loinaramba miyoi sing thidokpaga loinana makhoina leramba center sing adugi akoibada containment zone oina lakthoknaba thabak lokhatpa hokre hai पावसिना मखा ताना ngasi gi oina rims ta leng duna leiriba covid-19 patient taraga ni test tawda miyoi nipan covid-19 negative oire haba confirm to create loinana jenims ta miyoi ani negative oire hairi मखोई सिंह हेंग डिसस तौरगनी हारी रिम्स तंग असि पॉजिटिव ओइरिबा मियोय कुनगा मथु असि थारागा हॉस्पिटल असि कोविड केयर फैसिलिटी द पुना मियोय सामगा निपान लैरंबगी मनुंगदा मियोय निपान नेगेटिव ओइरकपगा लोइनना अपुनबा एक्टिव केस साम हॉस्पिटल असि द लयेंगली जेनिम्स हॉस्पिटल हौजी हौजी कोविड-19 पॉजिटिव ओइरबा मियोय सामगा तरारोम तयेंगली करिगुंबा अनोबा केस लाकपा ताराबदि हॉस्पिटल अनि असि द अनाबसिंग थमनबा फमुंग लेरक्तबगी फिबम द लाकले हाइना हॉस्पिटल अनि असि गी मसिन चतपा मियोय सिंगना पॉक्सी असि द फोंदोरकली अमरमदा लैंगानो कोविड केयर सेंटर ओइना लाकथोखरबा माइट्राम द लेबे यूनाको स्कूल कोविड केयर सेंटर असिंग असिदगी थबक हौनबा होटनरंबा अदु मेन पावर गी अवार्ड प लेबना मरम ओइरगा हौबा ngamdana leidi बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की जनरल वार्ड असि कोविड केयर फैसिलिटी ओइना लाकथोखरबा मतुंगदा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल असिदसु कोविड ना नाबा मी थंबम लेत्रे हॉस्पिटल असि की कैपेसिटी असि बेड कुंथ्रा खक्तनी हौजु हॉस्पिटल असि अनाबा कुंथ्रा गा मरी लेidi हाइरी हिराम असिगी मतांगना पाउक्सी एसिना फंगो पाउन है अनोबो कोविड केयर सेंटर असिदा हौजिक ओइना डॉक्टर सिंगी थारगा फमु सामो कुंथ्रा लेरे मसिदा थबक तौगदबा मेडिकल सुपरिटेंडेंट यावना पुन्ना डॉक्टर तरागोमना पोस्टिंग पिरखरे हौजिक ओइना नर्स अमरि सैनिटरी वर्कर सिंग लेतबना हॉस्पिटल असि सलाइबा होबो यादना लेरिबनि हारि लैंगाना कोविड केयर सेंटर असिगी ओइना नर्सिंग पिरखलगनि लुरिबदि मसिदा मथौ तौगदबा सैनिटरी वर्कर सिंग थीबा फंगदबा असिनी मफम मसिदा मथौ तौनबा सैनिटरी वर्कर सिंग पिबिनबा हेल्थ डिपार्टमेंट गी मेकेडिगी महुत डिपार्टमेंट दा हाइरी हौजिक ओइना हेल्थ डिपार्टमेंट की ग्रेड 4 सिंग सिजिननबा थौरांग लखले हाइनसु पाउसिना मखातारी अतोपा यामना नुंगाइतबा पाउ मनबो ब्रिंदा मसा कंजनबा एफिडेविट फाइल तोनबा खानख्रै फेसबुक यूजर कुनगी मथक्ता कंटेम्प प्रोसीडिंग चथरगनी कोर्ट रूम की सना कंगन थुगाखी अमदी कोर्ट की जजमेंट बुसिंगना दुना अकन वाई वताना फेसबुक ता पोस्ट थगलकी हाइबगी मराल सिरुदुना थगलकपा रीक्रिमिनल कंटेम्प केस अमग मरी लेना मणिपुर पुलिस की एडिशनल एसपीटीएस ब्रिंदांगसी हाई कोर्ट करखरे हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर ऑल मणिपुर जुडिशियल ऑफिसर एसोसिएशन मणिपुर हाई कोर्ट थरखिबा रीक्रिमिनल कंटेम्प केस अदुगो मरी लेना कोर्ट असिना एमपीएस ऑफिसर असिबु मसा कंजनबा सयोर मरी की मनुंगदा एफिडेविट फाइल तरोकनबा खनख्रे मसीगा लोइनेना टीएस ब्रिंदाना थगतपा पोस्ट लेबा असगी जुडिशियल सिस्टम दा सुअनबा याबा साथीरबा कमेंट पिरबा फेसबुक यूजर कुनगी मथक्तसु क्रिमिनल कंटेम्प प्रोसीडिंग चथनबा खनख्रे हाइरिबा कोर्ट की ऑर्डर दु मयाई काबा ड्रग ललोनबगी केस अमदा सियनबा लुखोक्सै जो स्पेशल कोर्ट एनडीएनपीएस मणिपुर ना इंटरिम बेल पीखिबा अदुगी मयक्ता कोर्ट की जजमेंट अमा बुसिंगना दुना अकन बोय वता सिजिना दुना एनएबी की एडिशनल एसपीटीएस ब्रिंदाना फेसबुक पोस्ट थगत की हाइबगी वफमदा ऑल मणिपुर जुडिशियल ऑफिसर एसोसिएशन माकी मथक्ता थरखिबा रीक्रिमिनल कंटेम्प केस जुन अमदा सथखिबा प्रोसीडिंग अमदा महाकपु कोर्ट करकनबा सुमोन तौखिबा ऑर्डर अदुगी मखा तरकपो ओइना ngasi मसामा कोर्ट करक्तुना सथखिबा प्रोसीडिंग अमगा मरी लेनना लौथोखिबने मणिपुर हाई कोर्ट की जस्टिस लनुंगसुंगकोम जमीर अमदी जस्टिस केएस नोबिन सिंगाई की बीएनसी चथखिबा कंटेम्प प्रोसीडिंग अदुदा पिटिशनर की काउंसिल दा एडवोकेट जनरल एन कुमार जित अमदी एडवोकेट पी तंफामनिगा लोनेना रेस्पोंडेंट की काउंसिल दा सीनियर काउंसिल एन इबोतोंबी अमदी सीनियर काउंसिल एसएस पौनाना ओखी मणिपुर हाई कोर्ट ngasi चथखिबा क्रिमिनल कंटेम्प प्रोसीडिंग अदुदा कोर्ट की मेकेडी टीएस ब्रिंदादा अहानबदा
Haukiba me kunga mathoida special judge and the NPS da sethakiba bail hearing amada witness da kian khangan ki haiba ani subda court adugi judge da mahaki khulai uttuna thawai usitaba tawkiba amadi ahum subda court ki judgment bu singna baga loinana judiciary gi mayok da Facebook da post thagat ki haiba adu achumba wafam oibra haiba wang singhang ki mahaki maike di witness pu kian khangan ba amadi judge da khulai uttuna utkiba laite adu moinama Facebook da court ki judgment singna duna post thagat ki haiba adu de achumbani haina pakhum pikhi loinana masanga thoksanaba affidavit file tawnanaba matam khara pibinaba player tawki court asina kup na khanaraba matungda mahaki masanga thoksanaba affidavit file tawjanaba sayol marigi matam pikibene makhatana court asina saliba thasigi jun marida superintendent of police CIDCB na thakalakiba report ta maming matha yawkiba Facebook user kunni mathakta su sathariba criminal contempt proceeding adugi respondent oina prosecute tawnanaba amadi jun taraga tareta court karaknaba khankhre hairiba court ki order aduga mari lenena manipur gi khwaidi yamna satpa pauksi ani gi khuthang da case adugi anoba respondent sing adugi mathakta numit nini notice thanaba court ki registration da khan ki rehaini spausna makhatari losilak pada maru iba paung khutang mayam da share tawjaram ge quarantine center da mayai kaba polam supply toramba home quarantine center da thamkhre inmate sing irang horak padi wathok oikiba bisnupur district ki moirang da hangba diligent public school da laiba inmate sing gi test tawkiba gi result laktringi da loan ni sagi polam sing amade asa athak sing supply toramba mi ahum ngasi koi khoirau laikai moirang ward number 9 gi miyamna phagatuna laikai asigi community hall social distancing tawduna thamlaga SDO moirang amadi OC moirang gi mamangna putholaba matungna moirang multipurpose higher secondary school la hang quarantine center da thamkhre phagalaba miyoi singdo laikai asidigi molecule sugars inawa amaj kauba saurakna sei kunga mathoidigi kungum dai phawbagi mamangna leiba ngaktuni makhoigi imung manung ama sumnaknaba miyoi sing home quarantine tawnaba akanba section wa hairaga thamkhre home quarantine tawriba sing asi chathok chasin tawdanaba section wa laikai gi miyamna haikre hairi OC moirang RK Anil Kumar no home quarantine tawdoriba singda haikiba home quarantine matamda laikai na yaroidaba thabak tawbigano matam khuding police na sena duna leiba ngamanate isa isa na wokhal tabiduna COVID-19 asidigi ngakthonaba honasi loinana ngasi laikai miyamna support tawbiduna sumna cooperation piba asi apenba pui loinana atopa mafam singna kanagumuna quarantine center da lona sana thaknaba polam sing pibigano laina asi community transmission taroklabadi ekhoi loina awaba taminagani maramasina wakhal taminasi haiki loisilakpada content masang tang mayam da share tawjaramge headline oina lanai tuition toramba oja sing action lawgani haina koi education minister TS Rode samna phongdokhre duga mayam aina pathokpada soki viewers mayam ngakpigene duga anobo paw hek lakpa update piba ngamna bo nazarake duga mayam na igi video sigi maramna haining mo khotning mo comment box asno shodan habiramu share solution again thank you